Penny Ysgol Bro Edern wedi foricau 11 ysgolch yna. Bro Edern School, please make your way to pitch number 11. Oes mod i ysgol Llanesian wedi bod i gael 15 o'r ysgol yna. Llanesian School, please make your way to pitch number 15.
You got him! Fantastic, good rugby, well done. Achos mae ddim gêm ar cae 4 ar ôl 10-20, so gêm nesaf wedi dod ddeg. Fydd gymunedau am 20 munud i 11. Next game for 20 to 11. All teammates ymenol, please mynd I ffordd i'r caeau yn rhan I chwarae. Can the following teams please make their way to the pitches ready to play? Ar cae 5 on pitch number 5, Caer Leon yn erbyn Bryn Tirion. Cae 6, pitch number 6, Bromer Ganog yn erbyn Maes Seg. Cae 7, pitch number 7, Glan Taf yn erbyn Cae 7, pitch 7, Glan Taf yn erbyn Esgob Gôr. Cae 8, pitch number 8, Pen y Dre yn erbyn Cwm Ronda. Cae 9, pitch number 9, Kenneth Sant yn erbyn Ystrade. Cae 10, pitch 10, Brodyr yn erbyn Cas Gwent. Cae 11, pitch 11, Llandaf yn erbyn y Gwyr. Cae 12, pitch 12, Treforys yn erbyn Cydynnaeth. Cae 13, pitch 13, Cwm Rynni Gwynty yn erbyn Brondel. Cae 14, pitch 14, Gwendraeth yn erbyn Rhyd y Waun.